Club Junta, building better Africa. Kumadero ndipo ikatha video imeneyi tikupemphanitsa kuti muonere video yakuika m'manda thupi la Tomas. Tikuthokoza kwambiri kwa inu nonse. Zabwino zonse tiyeni kumeneko kumadzonzi. Zabwino zonse tiyeni kumeneko kumadzonzi. Moni kwa inu nonse amene mukutsatira zintchito zathu zosiyanasiyana. Kachikena ine ndi Govert Samuel Lazaro komanso Sizitu Kadewere. Tabwera m'mudzi muno kumene tikupezekera ndithu ndi kumadzonzi. Madzonzi ndi lokalidadi ya Ndaula, boma laling'ono la Domwe, chigawo chathu chino cha Angonia, Maka province ya Tete, kwathu kuno ku Mosambiki. Chimene chatipangitsa kubwera kuno ndi nkhani imene yachitika mabanda kucha a tsiku la lero. M'mudzi muno munali chivulikiti kapena kuti achita sawo. Zinthu zosakhala bwino zimenenso zapangitsa kuti anthu awiri aluze moyo malingana ndi malipoti amene talandira. Kuno tikuyankhulirako ndi kunyumba kwa atsogoleri indanya kwawa amene amalamula mudzi uno. Atifotokozera pang'ono muzambiri zimene akudziwa kuti chachitika ndi chiyani. Bata ndi mtendere pano mudzi muno zili motani. Chipwirikiti chatha anthu akukhala bwanji malingana ndi malipoti amene timamva ndithu kuti ayi ndithu kumadzonzi kwa amene mukumudziwa ndithu pali boda tikamawoloka pamene payi chipwirikiti anthu akumenyana chipwirikiti ndi zina zoteno. Koma pano ticheza ndi atsogoleri a mudzi muno kuti akhoza kutifotokozera kuti chachitika ndi chiyani. Atsogoleri mwina kumambiriro dzina lanu anthu akudziweni ako amene akutimva. Ine ndine Christina Foster. Christina Foster. Amene ndili nyakwawa Malawa amene malamulira mudzi muno kumadzonzi. Nyakwawa Malawa. Amene mulamulira mudzi muno. Muli ndi nthawi itali bwanji mulamula mudzi muno? Chaka chino chikhoza kukhala cha 4. Chaka chino cha 4. Mukulamulira. Ndilamulira. Mudzi wanu ndi wakulu bwanji? Mudzi uno wochokera apa pa boda kulekeza apa pa Bulanjipo. Kuli magolosalero. Kuli magolosalero. Koma tikuona ndi mudzi wakulu zedi. Ngokulu umene. Ngokulu umene. Lero akuti chikunali chipwirikiti. Zoona. Chipwirikiti chinalipoti. Chabwino. Kudziwa kuno mwana nyamata kafosi yanji ameneyu woonetsa kuti olandira mavuto anthu amene akwana alipo awiri sinalo ndikafosi yanji. Anyamata amenewa kunadzabwera anthu akwansonga kudzandidzutsa ine monga nyakwawa Malawa. Titutulitsirani kafosi yanji tikuzeni amene amatani amalankhula kumbali ya ife imene idachitika kwansonga. Ndiye ine nalolera monga nyakwawa nakadzutsa mwana uja kafosi yanji uja kubanja kwake. Ndiye tabwera naye kuno adzamba olongosola mawu kuti uyuyu kafosi yanji uli nyamata uku Changala. Amati Changala. Changala amachita chibwenzi ndi ani mkazake kafosi yanji. Ndiye amana kuti iwe pakhomo pango samata usamabwere uze chenu. Kumauza Lazaro ndi amauza Changala. Iwe Changala udziyenda bwino kafosi yanjiyu atuka mabwera pakhomo pako adzakupha. Adzakupha ngati ndani ichenu Thomas amene adaphedwa kwa Thomas adaphedwa uja waphedwa dzana malulu akamachitika dzana udzaphedwa ngati Thomas akodi ndiye dzulo laliwisiri wayankhulanso mawuwa kuti kafosi yanji yemweyo iwe Changalayu anakafusa uko kunchocho iwe Changala kodi kafosi yanji udambana naye chiyani? Ati palibe chimene ndambana naye. Ati panopa atudziyenda bwino atudzona udzalandira imfa monga ijadalandira Thomas. Ndiye uchechete pamene amakauza ndani makolo ake kwawo mabuno ndimene amadzadzutsa ine monga nyakwawa pakhomo panga pano. Ndiye kupitiza monga momwe ndatanimu ndankhulira tamuyitanitsa mwana uja kafosi yanji wabwera yapa kudzamba wamufusa wadzankhuladi kuti ine amene ndatani ndankhuladi ona kuti Changala samabwere pakhomo panga chifukwa Changala anali chibwenzi ndakazanga amene ndakwatira. Ndiye kumuonetsa ngati iwowa abwereranso kutata ayambise zomwe adachita poyambazo. Ndiye ineyo dzulo ndona sotaniso chimodzimodzi ndene pano singata sindingakane ayi nzoona amene ndata ndankhuladi
ndiye kulankhula kwanu akana kuti titani tikatenge mboniyo Lazaro kuti adzathire umboni pakuti palibe pano khalekhaleni tiyembekezere kumene kuti nakatenge mboni pamene uja wata odzana kuti ndifuna yamba ndatuluka namba ndapita nyumba kamba ndona vana ali kafosi mulandu pakhomo pano sina ambike chipulikiti chabwino pali pakhomo pano kunyumba kwanga pano pakhala anthu ndiye basi no pamene no adzati ayi usatuchoke ukatero uyambothawa basi uchoumilira ndithu nkone wana ndiyeta dzatitiwa anthu masiku ano kwata ukwadziwa ukangoyenzekeza uthawa anthu akutani akupha nkhani iyo ipe ndiyo dzemirira perekezeni apatileki achere mana kwansonga ayimirira apatileki upita paseli apo kuti adzipita waliyamba liwiro thawa munthu uja athawa kuno wazoona ati ndiyade chite chipongwe chupanzake ikuzana lulululukani m'manyumba omudziwa masiku ano atuluka wanthu wadzathawa chipulikiti mpaka upita maminda uko lera akamphera maminda kumene akamphera ndiyene nathamanga oketa na apolisi apolisi atali pafupi pode imene inapita uthamanga polisi chipulikiti uku amba kupha munthu amene amatuka apolisi upita tonse ukafika ampwetekapweteka kale moti adzatsiriza adzamphera paminda yapa kenaka pamene udzaulula kuti sinali ndekha apamvikibwa chipongwe sinali ndekha nali nsinalo pokachita zimenezi ati wina nsinalo athamanga kalenso eno udzambopha sinalo ndikutali kuti imene ali kunyumba kuno anali kunyumba kuno sinalo anakaima kuona kuti mzanga yamuphati ndiye pamene asadziwa kuti mzanga yota waulule iyeyo ndipo waulule pamene adzathamanga wacha sinalo ati aona kalekale yakwandodo kwa sinalo nangadzakhala bwanji ati wina ndiwe kalekale kuchecha kwapo utaniso umbomenyanso nkuthawa kwatula kuti kupodo wapita kupoda basi kwatsekera apoda ndakaona izo angopha uyoyo kulokha liwiro udzasolola zidzachola boda achola zitseko ziwiri aphelo ndi apolisi ine ndapita pepani inkhondo ndithu kuti mukakatofuta ombera katatu kuti mwine chipulikito chokuta nkutha kwa masisidetereyi mpaka akasolola musinalo nkutaniso nkuphaso kukadula mutu no njiku zawo kafosi yangi kufika podula mutu adula mutu nkutsakazira apa pamimba ndiye uyu nkutema kwa matukulu tema musadula mutumo atasotosadza iso yetu marubi wanthu amenewa zili motani pano angosiya pambalambanda monga mmene mukufotokozera kuti basa angophedwa ndi anthu akuya choncho kapena akayikidwa kumanda zili motani dongosolo marubi awanthu amenewa tatichiona ndi apolisi amene anabwera adzankhulona kuti matupiwa asagone lero matupi amenewa ngofunika mukulunge anthu ena atsogole kumanda mupeze ngolo mulongedze ngolomo wena adzikakumba ndiye kuti kuno malirata apita ndeve chitadi zimenezi apolisi watatidikirira nditulo mmene mudzikira zimenezi tonse titata tili pampano moti mmene tadzanyamula malira amenewo ika ngolo sewu kulunga zisakuchadwa opanda bokosi basi tankulunga kupita nowa kumanda aita kumba menja awiri natumukumbe menja awiri mwangolekezelekeza muno ndiye adzakumba zenjera oyamba nkuponya wina zenjera ina nkuponya wina kwambo kwira ndituma iyo kumabwera no nyumba kuno anthu amene aphedwawa ubale wawo nali bwanja anthu amene aphedwawa anthu aphedwawo ubale wawo ndi umodzi wina mwana wa malume wina mwana wa alongo wawo pachibali chisuweni mwana wa malume ndi wa alongo wawo muja mufotokozeramu panali chipulikitiro kwambiri mmodzi muno chitetezo chili motani ku mabanja amenewo patakali pano chitetezo cha mabanja amenewo panopa pameneno awayitanitsa polisi kuchipindu kuti akamvesereni mizi yake ipesa atuze kuti matita tipite mwanganya kwawa ndi abanjaso mawa tipiteso kuti kuchipindu kuti likapereke sireni mwino monga mtsogoleri wa mmodzi muno kumadzonzi anthu mmakhala nawo bwanji zaomba zomachitika bwanji zankhaza zimakhala bwanji ndi anthu ano kuno anthu athu akwathu kuno nkhanza ilipo komano ugwidwa ano kuti agwidwa ndikuti ndikumene kuti agwidwa komano mbavaoka wambiri olowa mmankhoko mwino wamabadzimanga kwamasana agwidwa tidayesera kuteteza kuchititsa msonkhano anthu inu kubako musinthe wena adzaphedwa pachiko pano msuizatanidi zachitikadi anthu aphedwani panopa chitetezo mudzi mwanu chili motani chitetezo cha mudzi mwathu muno ndimene tiona kuti tikachokaso polisiku mwina tidzayesereso kuchitaso msonkhano kuti mwina kwaita nasa anthu amenewa kuti mwaziona zikati mkanena azi lero zaphera pototona nanzana atani aphedwa
ndaza tha polisiwa ndiyesetso kuchita zimene zokomba kuti munthu mtima wake ngwake. pali manong'onong'o amene amazeka chapasipasi kuti mmodzi mwa munthu amene waphedwayo mnyumba mwake mwakapezekaso njinga ya moto imene madzanawo munthu wina anaberedwa. zoona mwayendera malipoti amene? Hayi, malipoti amene usinalandire adamenye bwadi wanthu pasewu yapo njinga adawalanda omwe akwansonga komwepo adamenye bwadi koma njingazo sizinapezeke khomo limene lilipo kuti soka yanthu wake kuti adadziwika kuti ngamuno kapena ngayapa anthu amene adamenye bwawo adabwera adakachira kuchipatalawo. ayi loko yonse amene adaphedwa kasongayo adalibe njinga adangoona muchitaso chipongwe pa njirapo. tatifotokozerani kwa anthu amene akutizera pa wireless, kwa anthu amene akutitsata pa channel imeneyi akufuna adziwe kuti kumadzozi kuchano bata lili bwanji. tayankhulani motsindika pano kwa anthu onse amene akutitsata pano, bata pano palili bwanji fa kummawa kuinde kunali chipulikiti chotanocho anthu awuli afika pophedwa ichocho apolisi apa okhasana konese mwina kugwira ntchito yawo mpaka ndiso kubwala anthu awena kudzathandizira pano bata lili bwanji anthu afuna adziwe za awo panopa bata analo kumadzulo kuno monga tafika pano tonse tangokhala no kakasino choyankhulano tilibe tione mmene ziyendereno mawa atenga anthu awayitanitso chipindumo mmene akabwerere ndi mmene tipitire ife mawa ndi mmene tikankhulirese kumene kalidwe umuchitawo mukutha anthu uno mdziko muno kapena tonse tita chifukwa chipulikiti chimene chinachiitikacho inenso ndakaphedwaso. inunso mudakaphedwaso? kwambiriso apolisi adakaphedwaso leroli kusonyeza kuti anthu amasamazera sizimamveranso apolisi apa boda asamazera sizimamveranso moti ine ndi amene ndachita kugwira dzanja nditha apolisi futili m'manja wombera osateka kuti fetera ndafutili cho ngene pamene ndadzagwira apolisi kuthawa ndi wacho kuti azichifika apa alekeni anthu achite zawo zimene afuna inu tiyeni kuti uko nkudzapezana apha wina ndiye choyankhula chadzafika potino tonse tadzachita nokakasi ndi apolisi omwe amene adatipezana. iya tathokoza atsogoleri chifukwa choti munalola kuyankhula nafe mudzi mwanu muno. mwina kumapeto dzina lija mwati ndino ndani? ine ndine Christina Fosita. zikomo kwambiri. ndi mmene takwanisa kuchezera ndi anyakwawa amudzi uno ndithu wa Madzonzi kutifotokozera kuti bata ndi mtendere padakali pano ndithu iyayi zili choncho angoti sankudziwa kuti mwina kukamada kapenanso kumasha mawa kummawa chimene chiti chichitike ndi chani. malingana ndi muchafotokozeramo ndithu kuti kummawaku kunali chipulikiti moti inde apolisi ammalire aja magwata frontera kuti mwina akhoza kuyesetsa kuteteza. zinali zinthu zovuta komanso anyakwawa kuti iye ayankhule kwa mtundu wawo zinali zinthu zovuta ndithu. komabe ticheza ndi akubanja mwina akhoza kukhala ndi mawu awiri atatu kuti akhoza kutifotokozera kuti zakhudza bwanji achibale amakhala nawo motani nanga kubanjako padakali pano zili motani popeza kuti iwowa ndi ofedwa kulingatinso banja limene ndithu akuwada chitetezo chawo chili motani padakali pano mudzi muno ndithu mwa Madzonzi kuno kundaula boma laling'ono la Doma. pepanitu atsogoleri komabe iyayi anthu atango kudziwani dzina lanu? ine ndine Lemekezani. inu ndiye Alemekezani. chabwino. kumbali kunakuso tili ndi munthu dzina ndi ndani munthu wankulu? ine ndine João Cancieni. João Cancieni awanso ndi Alemekezani. kubanjako mukuyimira ngati ndani? ndi ng'ono wanga waphedwa. waphedwa ndi ng'ono wanu? tatifotokozerani milandu inakufika ndi motani ku nyumbako tatifotokozera zinakhala bwanji? pamilandu imeneyi itachitika ine naliwati ndagona ndiye pakugonapo panthawi imene amadzazanga milandu ngati kuno kwa anyakwawa sanakandidzutseni ndangozindikira zitizitira ati munthu waphedwa. sanakudzutseni? ayi simunakhala nawo pa milandu ayi kuti kapena mudzamirire m'bale wanu muve kuti walekutsa chani? sinimadziwa asezoti zili chonchoyi. mmakhala motalikirana ndi m'baleyo? ine ndimakhala patondapo pilira padayi. chabwino. m'bale wanu dzina lake ndi ndani? Kafosi yake. Kafosi yanji kungoganiza ngakhale wadzaka tsingati Kafosi yanji? kapena kuti wasiyana angati Kafosi yanji mwina wasiyana wasiya anawiri. tatiuza pabanja mmakhala naye bwanji mmakhala mukusenga milandu osiyanasiyana ku nyumbako mogangatira chimwene? simazangasa milandu amakhala naye bwino bwino ndine. simunapita kubwalo la anyakwawa kubwalo la mfumu inde kapena ku polisi ayi kapena kumvera nkhani zina zake zosokonekera? ayiso makhala naye bwino bwino. zakhala zondabwitsa basi kudzangolandira nkhani ngati imene kuti ati m'bale wanu uja waphedwa. chitetezo chili motani maka mukafufuza zakubanja kupadakali pano kuopa kuti somwina iye ino ngati achibale mwina ngumakhala pa chochwezo zili motani pa?
akitetezo chakanchorere ne timba tingoyamba renga na amene avaichanisa kuti simongo chimbo tidzavhure zilimorano mene chabwino atsogoleri inu akubanja mukuyimira ngati ineyo anyamata amene aphedwawa wina ndi chimwene wanga wina ndi suweni ndimujafotokozana kuti ndipo chimalume mwana wa alongo ndi mwana wa malume ya badako lidero koma oleneyo zona kuti ndana kuti zankhani ngati zona kuti anyamata amenewa akozapeza ngati zipongoke zoza chilikazi ulasibe mpekeza ngati zili ngati zimenezo ifena kuti olambiri zawo za anyamata amenewawa kuli wodeso nkuyamba uva ngati zili ngati zimenezo zonsola kuti mente bwawo kuti ali ngati magawa ngati amene wawo kuineyo nkuyamba zimene zinazimvekoyi ndiponso ngati wadodoma kuti kuti zizoona kuti izi zachitika zifane sokuonesa kuti ine ndali kumunda kusakuchitika zinthu zili zinthu zimene zizi chimene choko munda akweneyo zapeza kuti anthu amene atene kale aphedwa kale kuti zizona kawadodoma kuti zachokale pale zimene zibodzamva kumene kuti di anthu amenewa ndamene ndi adakhakuti ngoganizilidwa kuti ndamadapha munthu wakwansonga amene wayikibwala la sabata lathali ndedi mujafulo za zipongozi zachitika zine kuti anthu amene kuti atenso kuti aphedwenso koma milandu simunaziteko ku nyumba wena amayankhula pasipasi kuti ayi kukapezekanso njinga imene idabedwa pena pake tinafunsanya kwawa kuti zimenezo zabodza sitikudziwa ngati inu achibale mbuti bwanji inenso sonene kuti pakati pazinamvera kuti ati anthu kumaminda adamenyedwa adandidwa mota koma zoti gulele kuzokhala ngati liti akupa ndiyesaname kuimene silitani kuti sili kudziwika pempana panopa inu mudakakonda nkhani yanu idakaenda bwanji achibale anu adakapezeka ndi mulandu mudakakonda nkhani idakaenda bwanji apopo ineyo ndithu mosipita mbali ngati imene zichitikiramu apopo chifukwa poyamba pakapo chitetezo chinabwera kale zino kuti anthu amenewa ayenera kuti atani kuti azingibwe mulandu ngemene anafotokoza kwa anyakwawa kale ndiye pamba kuti padzala kuikapo nkuyamba kuthawa mulandu usadamalizike ndiye ngozi zafika chifukwa chachiziti chazimene zozo kuti munthu akati kuti wavomera kuyamba uthawa ndipo chilipo chimene chimatani chimene akuthawa iya kwina pepani tikathokoze kuti munalola kuyankhula nafe ife anyamata a BS channel mwana nkuja kufotokoza kuti anthu amenewa sanakhale nako pa milandu pabwalo kwa mfumu kaya kwa anyakwawa zankhalanso zodabwitsika koma chimene mwina adakakondewo njoyitanitsidwa nkukhala pansi monga banja kuzenga milandu nkuona kuti pamene palakwikako ndipati mwina adakatha kukozetsera yapo ndi yapo koma ngolendera mauthenga kumati iyayi ndithu wachibale waphedwa ndamujadza fotokozeramu anyakwawa komanso malipoti wena amene tinakhale tikufufuza ndionena kuti dera lino anthu wakumakhala kubelana ndithu mwina kulowelana mzinkhokwe kubelana ndau zosiyanasiyana komanso njira zosiyanasiyanamo ndithu wena kulendibwa njinga za moto wena kulendibwa njinga zakapalasa koma kuti sizinali zochita kudziwikiratu kapena kupeza umboni okwanira kuti ndi achinyamata awiriwa amenewa kuti mwina ndi amene amasokoneza ndebe patakali pano patafikanso mmudzi muno mudakali bata ndi mtendere polisi kuyesetsa kugwira ntchito zawo komanso kuyitanitsa wena anzawo kuyesetsa kugwira ntchito zawo patakali panopa ndithu ndi choncho malingana ndi malipoti amene takwanisa kutolera pa malipoti wenanso amene akhoza kubwera kutsogolo kuno ndiye kuti titi tikupatsireni kwani nonse amene mukutitsata ku channel imeneyi anthu atakudziwani dzina lanu ine ndine João Mafio ambiri amandidziwa kuti Njazi Anjazi wanawo mukwadziwa tawa ana amene ndikuwadziwa kwambiri chabwino tatifotokozerani umoyo wawo panotu akuyamba kumasiyi amakhala bwanji kubanja kwawo malingananso ndi mmene amakhalira ndi malemu kafosi yanji malingana ndi mmene tamvera malipoti ana amenewa kuyambira pa mwezi wa Marichi atamwalira mayi wawo mayi wa anawa ndiye anadzasowa banja loti akhoza kukhala kafosi yanji anatenga monga ana mbale wake kuyamba kusamalira mpaka lero lino tikhoza kuti limene adzisamalira ngokhala wopanda munthu wina aliyense ndi lero zoti mayi wawo anamwalira zimangumveka kuti adamwalira koma kafosi yanji amasamala ana amenewa mwakuti nzomvetsa chisoni pamene kafosi yanji wachoka kuli kuti tsopano ana amenewa asamalidwa ndi ndani moti mpodalira chithandizo kuno kumudzi ndi mmene chilili chaka chino mavuto azanjala nzosautsa kwambiri ana awa anayiwalo masiye amangu masewera kumachita zawo kafosi yanji amapitsa tiyi ana awa ndiye kuti zazikulu mudziwa zawo ana sikono tiyi ndi chapafupi kuwana ndiye samakhangata akumbuka masiye koma zarelemu tili ndi nkhawa kuti kodakula moyo wa mtundu wanji mwachitsanzo uyu wamkaziyo
Kintagalasi walekeza banjira ifo chosowa chithandizo watenga udindo mwana osakasali ni kumalira azinzake ngati iye ndamene makhenga likolo lolela akhalanga likolo mwana osakasali kodi tsogolo la mwana amene ikhala la mtundu wanji kodi tsogolo la ana amene akwalirawo akula bwanji kodano okuoka alangizana bwanji pamene pali ndi nkhawa zedi palibe wankulu kuposewo ayi alipo osalankhula salankhula komanso samva ndi munthu oti amankhala woyenera solandira chithandizo amene amalandira chithandizo kwa malume wake Kafosi yake mwina nkupezerako mpata kwa anthu amene akutitsata makhala mwina ndi mathandizo osiyanasiyana kuno kumadzonzi wena akhoza kudalukira mwina nkumadzaona ana amenewa ndi pempho lanji limene mukhoza kupereka mwapaderadera kuti ana amenewa asankhala otayibwa choncho kutengera mwina kuchimo la kholo lawo amenewa ana amenewa anadalira chithandizo cha chakudya chithandizo cha zovala chifukwa ndi anu oti sangathe kugwira ntchito kuti apeza chithandizo umoyo wonse udalira mwina chithandizo chochokera kwa anthu ena tathokoza kuti munalola kuyankhula nafe zikomo kwambiri zikomo achina Antolankhani zikomo ndithu takuthokozana governor zikomo asiziro takuthokozani zikomo kwambiri zikomo ndithu iya ndi mmene mumenenso mwapambali tinafuna titacheza ndi malume amenewa amenenso amakhala m'mudzi muno kuyankhula pang'ono zokhudzana ndi mbiri ya ana amenewa kuti iyayi ndi kuti umasiye akuupitiliza kukhala ndithu moyo wawo popeza kuti malemu Kafosi yanji ndi amene amakwanisa kusamalira amenewa indi umasiya uja makhala ngati kuti wabisika ndi munthu amene chifukwa ndi amene anali kholo kusamalira wana wake komanso kusamalira zisweni ngati amenewa ndeyowa amapempha ndithu kwa kufuna kwabwino kuti akhala kotheka kwa amene mukutitsata thandizo silichepa iyayi kufikira kwa ana amenewa ndi kuti zikhoza kuthandizirako mwavelamu malipoti osiyanasiyana mtsikana amene mukuona payu ndi mwana wa malemu Kafosi yanji amene wachita kuphedwa mpaka ndikufika potulibwa khosi komanso ameneyo ndithu ndi mwananso amene watsalapo masiye winayo ndi mulungu wake ndiye mukhoza kuvanso malipoti muja timachezera ndi achibale komanso muja timachezera ndi anyakwawa indi atsogoleri amudzi muno kuti iyeyu amaleranso wana wena ndiye wana wena amene amakwanisa kulera wang'ono ndi uyo ali kumbuyo kwa mtsikanayo ndithu choncho ana amenewa ndi oti akhala pa umasiye wanoti amafunika thandizo pamodzi ndi mayi komanso pamodzi ndi bambo kuti mwina umoyo wawo uzikhala wathazi koma pano ndikuti akuyamba umasiye ndikuti azikula mozunzika potengera pa imfa yowawa ngati imene yachitika ya abambo awo amenewa Kafosi yanji amene yachita kuphedwa mwankhanza maka m'mudzi muno ndithu mwa madzonzi. Mtsikana dzina lako ndiwe ndani? Jacinta uli zaka zingati? Uli ndi zaka 13. Umapita ku skulu? Udaleka. Koma udaleka kalasi yanji unkapita kalasi ya? 5. Uyu wanyamula dzina lake ndi ndani amene? Daniel ameneyo chabwino angakhala kwa zaka zingati Daniel amene? Mchaka mmezi sindizo koma watsa mwezi umodzi utatha zaka ziwiri. Wangotsala mwezi umodzi kuti akwanitse zaka ziwiri sonyeza kuti mwina mwake ali ndi chaka komanso miyezi yokwana 11 si choncho za Bobo ase Bobo chabwino dzina ndi ndani iyo nyamata? Watson uli zaka zingati? So vita ku skulu sana kulembetsede chabwino mtsikana za Bobo uyu dzina lake ndi ndani amene? Esther za Bobo sanambe so vita skulu amene chabwino ati mumakhala limodzi ndi Kafosi yanji mumakhala nawo bwanji iyo anali ankhaza mumakhala nawo motani? Makhala nawo bwino ndithu anali yabwinobwino opanda nkhaza samakonda kumenya kwambiri ndewu kumana chakudyaso ayiso temene zimachitika zimenezi inu munali kuti? Munali muligone mwangovanso zimenezi kuti basa ayi ndithu atizakhala chonchi chabwino mama anali kuti? Ndikakhala kwa gogo ndiye ndakagona kwa mbeti imene kulala. Iya ndithu pang'ono muzambiri ndi mmene mumene tinafuna tichezere ndi wana amene akufotokoza kuti ndi malemu Kafosi yanji khalibwe linali labwino amaonetsera chikondi panalibenso nkhanza zosiyanasiyana iwanso pamene angolendera malipoti kuti ayi ndithu iferu kholo lathu lija ndi atiphera pang'ono muzambiri ndi zimenezo. Baba,
Patricia Baumasiye, Anawan Ali Baumasiye, Anawan Ali Baumasiye, Nena Mariam Ali Baumasiye, Baba. Agabondo digane, Agabondo Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.